Tina um sopi u le nao, tuni nikho a hiche thu ana ve a, ana ngai kit ho jouse nabonchauvin, Jesu Christa min le Christ Center Family minin nabonchauvin kahin lemcheh kit uvin ahi. Phat ijat ham khat, hapta khat val, hapta ni lhing dehchat hi keima jong Kerala lama faculty retreat a family a kakalson jeh uvin, chukit le kahung vailhun lhun uvin, Visakhapatnam lama chate camp a dinga thusei dinga kakalson pai kit jeh in, dei bangin video ho kahin bol man pon, neina hetthem diu Pakai min kahin temin ahi. Tuni nikho a avela hitobanga kihoulim khom thei kit dinga phat pha eipeuva Pa Pathen kathangvah in ahi. Adeh in tulai hi kalunga um jing, insung nupa ho, ipi ham, inam sung, igam sung uva nupa ho kitomona pen ti diham, insung jong suboi pen, insunga kinahna konsahna pen, judon, jukham jeh a gaosapna ti chungchang hi phat chomcha in kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Bible in jong hitin aseijin ahi. Thuchih Proverb bung 20 chang 1 lama hin hitin aseijin ahi. Ju kiti hi midai chavei a pang ahin, khamna thei kiti jong hi kinah kibouna tah ahi bouve. Hijeh chun koi koi hijongle khamna thei a lop a chu miching ahipoi, atin ahi. Ju kiti hi midai chavei a pang ahin, khamna thei kiti jong hi kinah kibouna tah ahi bouve. Hijeh a chu khamna thei a lop kiti chu koima miching aumpoi, atin Bible in aseijin ahi, keima sei ahipoi. Midai chavei a pang atin ahi. Ajeh chu example khat gapeh leng, Imphal a phai a college kakai laijin, pasal khat hi, gollhang khat hi, aphat apha jeng ahin, ama hi police ahin, aphat dan dan chu koima toh kina khalou, mi seina jong bol khalou ahin, bol ngailou ahin ahi. Ahinla, ju ahin don a, ju akham poupou va ahile, mi jouse noh, choh noh a, mi jouse toh kidal a, thil jouse, dukan ho jong, min themkhat ahou sang ahile, tehse jeng thei ahin ahi. Hiche keu chu hilouvin, chubanga mi phapa, mi toh kina khalou pa, hiche ju adon kham phat le chun, ipi ham, mi toh akina akeu hilouvin, ahet louvin, ipi ham, numei nungah khat toh ahung kimoh chen hon tan ahile, ahung khahdoh a, ahung limdoh jouvin, akisih mama jengin ahinla, akisih vang chun aphachom pon ahi. Ju kiti hi mi phatah a jong, mi kitahtah khat jong, ipi ham, dai chavei jeng thei, Bible in asei banga kikhelsah jeng thei, aumchan alunggel angaitona kikhelsah jeng thei ahi ti hi ihet soh kei u ahin ahi. Adeh in Bible a jong ivet a ahile, jukham jeh a gaosapna kiti hi Noah le Lot hinkhoa jong akimun ahi. Noah kiti pa jong hi twisang let masang chun Pathen in toh ding ana pen, hiche kongsuina chu ana boi mama jengin, hitobanga kongsui a ana boi jing lai chun Genesis bung 9 lama ivet na ahile, ana boi jing lai chun Pathen toh akikah ana kivet phat jengin, ipi ham, nolna bei mipa ana hi jingin ahi. Ahinla twisang let jouvin, Pathen toh kitepna ahin nei jouvin, ahinkhoa toh ding bol ding Pathen in, ipi ham, masanga kong ana sui a, ana boi tabang chun aboi tapon, louna ahin tongin, lengpi lei ahin lhouvin, lengpi tui ahin donkham tan ahile, nikhat chu lengpi tui adonkham jeh chun, hiche Noah kiti pa jong chu, nolna bei hela hinkho ana mangpa Noah kiti pa jong chu, lengpi tui adonkham jeh chun, adel cheng louvin, akeuvin, a tent sunga, abuh sunga, ti dam, a in sunga ana lum tan ahi. Ichan geiya jukham kiti hin thil asuhset thei ham? Ama jong del cheng louvin, hiche a room a, a tent chunga alup phat chun, achapa Ham kiti pa in ahung mun, ajachatpi tan ahi. Ham kiti pan, achapan ajachatpi jeh chun, asopi teni Shem le Japheth koma aseijin. Japheth le Shem in jong pon achoi lhonin alengkouva hin, anung langa ahung toi lhonin, apa hon jamona chu ahung khupeh tan ahi. Ahinla Noah chu ahung khahdoh phat in, achapa tenin ana khu lhon a, Ham in ajachatpi chu ahin hedoh tan ahile, aman jong achapa Ham chilhah chu ana gaosap tan ahi. Canaan, Ham kitipa, Canaan kitipa, Canaan te mipa, Egypt te, Canaan mite, Philistine mite hung kondoh na pa Ham kitipa ahung sohdoh tan ahi. Ipi jeh a hiche Ham kitipa hi gaosapna ana chang ham iti ahile, apa Noah in lengpi lei abol a, lengpi tui adon a, akham jeh a chu akeu a alup a, achapan, achapa mo ahi nai ahi. Achapa in apa chu ajachat pi lou ding dol ahi nai. Ahinla, achapan ama akeu a alup jeng amu a, ajachat pi jeh a chu, hiche Ham kitipa le asun achilhah te jouse chu gaosap, ana gaosap ahin ahi. Gaosap hung chang pehpeh u ahitan ahi, ti hi tijat umtah Bible a Noah hinkho a nolna bei mipa ana hina a kona, hiche lengpi tui ana kham jeh a, achapa Ham in gaosapna ama le achilhah te ana chang lou ahi, ti hi Bible a kicheh tah a kimun ahi. Anina hin Lot kitipa jong hi Noah banga hi, Noah hi tui 8000 a kona ana sohcha ahin, hiche Lot kitipa jong hi Sodom le Gomorrah kisumang a, mangthah, kisumang thah a kona Pathen in Pakai vantil in ana huhdoh pa ahin ahi. Hitabanga ana huhdoh jou chun, Genesis bung 19, chang 38 lama ivet na ahile, Lot jong chu, ipi ham, achanu teni toh Zoar khoa chenden ding chu, akichat jeh lhonin, thinglhang lama songko khat ahin, achanu teni toh ana cheng lhon tan ahi. Achanu teni toh ana cheng lhon tan ahile, hiche Bible themhon aseina uva chun, Lot in achanu teni Sodom le Gomorrah a ana chenpi jeh a chu, hiche achate ni hon hin, apa chonsetpi jeng ding jong chu lunggel ngamna anei lhon ahi e. Ajeh Sodom le Gomorrah mun chu hitabanga setna mun chu ana hi in, setna mun a achate ni ana umpi jeh chun, achate ni in achanu alennu hin, eini kichenpi thei ding pasal dang la um tapon, hijeh hin ipa hon ju donkhamsah hitin, keiman luppi ingting, jing nilhah le donkhamsah kit hitin nangman luppi in, tin hitabang chun, hiche Noah jong, Noah bang chun, Lot jong chun, achanu teni in ju ana donkhamsah lhon tan ahi. Ju adonkham phat chun, achanu in ahung luppi lam jong chu ana hepha tapon ahi. Ajingin a unu in anaonu koma aseijin, ken janlhah in ipa ju kadonkhamsah in kagaluppi in ahi, tujan nang nagaluppi ding ahi, atin. Hiche jeh chun, apa hon chu ju adonkhamsah kit lhonin, anaonun jong agaluppi kit tan ahi. Ipi ti tam atile, amani hi, hiche Noah jong ju akham jeh chun imacha ahepon, ju ana kham lou hile, hitabang chonsetna chu abol ngam lou ding ahin ahi. Ju ana don a, ju ana kham tah jeh chun, achanu teni jeng jong chu ana luppi tan, he jong ahepha pon ahi. Ichan geiya ju kham, ju don kiti hin, insunga jong kitomona, ahile Pathen lungtomona asosah thei ham ti hi tijat umtah, kichat umtah ahin ahi, sopite ho. Hiche jeh hin, hiche Lot kitipa, Abraham toh hung potdoh khompa ahi jeng vang chun, achanu teni a kona cha hung pengdoh chu Moab te le Ammon mite, Pathen gaosap chang jat nam mite ana hung hidoh tan ahi. Ju kham jeh a gaosap channa ahung sohdoh tan ahi. Noah kitipan jong ju ana donkham jeh in achapa Ham le achilhah te gaosap ana changin, Lot kitipa jong ju ana donkham jeh in, akham jeh in, achanu teni jeng jong ana luppi in, hiche amaho son le achilhah te ho chu gaosap chang mite ahung hipeh tauvin ahi. Tunin veu hite, inam sung uva, insunga kinahna konna, pasal hon ajite avoh nau, ahilou hile, insunga kitomona, nupa kikah a kitomona, mi lah a kitomona, atamjo ijat ham khat jong hi, ju kham, ju don jeh a sohdoh jong ijat ham khat aum jingin ahi. Hiche ahi jeh in, tuni nikho hin, Rom bung 13 lama hitin aseijin ahi. Rom bung 13, Chang 14 na hin tin asei jin ahi, 14, 13 a hin. Jan asot jo ache tai, sun ahung nai tai. Hiche jeh chun khaije, muthimna toh pai lhau hitin. Khovah vonin kivon u hite. Sun a bangin hoitah in um u hitin. Ju neh mot chon atin ahi. Ju neh mot chon le jukham a um louvin atin ahi. Ju neh mot chon le jukham a um louvin, huh le jonthan hoi nei louvin, kinahna le kithangsetna beihel in um u hite, atin ahi. Pathen thu theng ibonchauva din phatthei boh peh tauhen. Sun a bangin hoitah in ju neh mot chon le jukham in um pou hite, atin ahi. Tuni in minu mipa te ho, nungah gollhang ho, hoitah in kigel phau hite. Noah chunga, Noah ju ana kham jeh a, achapa Ham le ason achilhah te gaosapna ana chan a, Lot in ju ana don kham jeh a, ama le ason achilhah te ho jouse, Ammon mite, Moab mite gaosap chang nam mite ana hi bangin, tuni a jong nang le kei, minu mipa ju kham jing jeh a, ju don jing jeh a, insunga ichate chunga gaosapna achan khah ding hi itiu ja lou ham? Gaosapna ahung chan khah ding kichat aume, tijat aume. Hijeh hin eima le eima kigel pha kit in, ichate ingailutna igel khoh a ahile, jukham judon hitobang ho hi ipailhah a, sun a banga limgeh cha Pathen lung ihol diuvin Pakai minin avel velin kahin temuvin ahi. Tuni nikho a hiche thu ana ngai ho jouse, jukham aphatchom lou dan, judon gaosap channa ahi dan chomcha in ikihoulim nauva angai jouse Pathen phatthei eiboh tahen, kakipah e. Amen.